Hola. Bienvenidos a Sound Quiz. Hoy nos sumergiremos en los tranquilos y misteriosos sonidos de la madre naturaleza. Tendrás 10 segundos para adivinar cada sonido. ¿Estás preparado? Veamos. Era el sonido de una lechuza de campanario. ¿Sabías que la lechuza de campanario puede girar la cabeza casi 360 grados? Es sorprendente. ¿Adivinaste correctamente? Vamos con la siguiente. ¿Acertaste esta vez? Era una hermosa, pero ruidosa cascada. Un dato interesante. La cascada más alta del mundo es el Salto Ángel en Venezuela, con una altura impresionante de 979 metros. Es casi como si el agua cayera desde las nubes. Escucha el siguiente sonido. ¿Lograste distinguir las intensidades de la lluvia? Dato curioso, la lluvia sucede porque el vapor de agua en el aire se enfría y se convierte en líquido, formando las nubes. Cuando hay muchas gotitas, estas se juntan y caen debido al peso, y así tenemos un día lluvioso. Ahora adivina otro sonido. Fue un poco difícil, ¿cierto? Dato curioso, aunque los huskies a menudo se confunden con lobos debido a su apariencia similar, en realidad no están directamente relacionados con los lobos. Ahora, vamos con el siguiente sonido. ¿Captaste los sonidos de la noche? Era un ruidoso grillo. ¿Sabías que los grillos pueden cantar para encontrar pareja? Los grillos macho producen un sonido característico frotando sus alas juntas, lo que se llama estridulación. Ahora escuchemos el siguiente sonido. ¿Lograste distinguir el sonido del trueno? ¿Sabías que el trueno es el sonido que hace el aire cuando se calienta y se enfría muy rápido durante una tormenta? Es como un rugido del cielo. Ahora, adivina el siguiente. ¿Lograste diferenciar los sonidos de estos felinos? Era el maullido del lince. ¿Sabías que el lince tiene patas traseras largas que le permiten saltar hasta 3 metros de distancia? Es como si fuera un atleta olímpico del mundo animal. Escucha el siguiente sonido. ¿Pudiste identificar el sonido que nos transporta al calor del fuego? ¿Sabías que el fuego no es solo naranja? Puede ser de diferentes colores dependiendo de que esté quemando. El fuego es todo un arco iris de colores. Escucha el siguiente sonido de la naturaleza. ¿Captaste el hermoso sonido de este pájaro? Es un sonido que nos envuelve en la sinfonía del cielo. ¿Sabías que algunos pájaros pueden migrar miles de kilómetros cada año para buscar mejores condiciones de vida? Ahora, escucha con atención el siguiente sonido. ¿Pudiste identificar el sonido del burbujeo de la lava? ¿Sabías que la lava puede alcanzar temperaturas tan altas que puede derretir casi cualquier cosa que encuentre en su camino? ¿Incluso rocas? Es como un río de fuego que transforma todo a su paso. Adivina el siguiente sonido.
¿Pudiste adivinar el sonido emitido por las traviesas gaviotas? ¿Sabías que las gaviotas pueden beber agua de mar sin problemas? Tienen unas glándulas especiales que les permiten filtrar la sal del agua, así que pueden disfrutar de un buen trago de mar sin deshidratarse. Escucha el siguiente sonido de la naturaleza. Sí, es el chillido que emiten los murciélagos. Estaba un poco difícil, ¿verdad? ¿Sabías que los murciélagos son los únicos mamíferos que pueden volar de verdad? Son como pequeños superhéroes del mundo animal. Identifica de dónde proviene el siguiente sonido. Correcto. Es el sonido que hace el soplar del viento. ¿Sabías que el viento puede crear formas increíbles en la arena y la roca? A través de la erosión, el viento puede esculpir paisajes espectaculares, como dunas de arena y formaciones rocosas únicas. Ahora, escucha un sonido más difícil de adivinar. Es el sonido de una trabajadora abeja. Estuvo complicado, lo sé. Pero hiciste un excelente trabajo. ¿Sabías que cada abeja tiene un trabajo específico en la colmena? Algunas recolectan néctar y polen, otras cuidan de las crías, y unas pocas son las encargadas de defender la colmena. Continuemos con el siguiente sonido. Es correcto. Es el sonido emitido por los inteligentes delfines. ¿Sabías que los delfines pueden reconocerse a sí mismos en un espejo? Esto sugiere que tienen conciencia de sí mismos, algo que solo comparten con los humanos y algunos otros animales inteligentes. Los delfines son realmente sorprendentes. Y ahí lo tienes, amigo. Espero que hayas disfrutado adivinando los sonidos de la naturaleza conmigo. Recuerda que nuestro mundo está lleno de maravillas auditivas que vale la pena explorar. ¿Qué te pareció este desafío de adivinar el sonido? Déjame saber en los comentarios cuántos pudiste adivinar y qué otros sonidos te gustaría adivinar en futuros vídeos. No olvides suscribirte para más contenido emocionante y divertido. Hasta la próxima aventura sonora.